BJP haste Pradesh Committee ni tangphang Bipin Debbarma 7 number Demchora achukthaio miya nomination yapharmani yagulo tini haino hai Demchora Kochuchora achukthaini bisingo kwlainai Demchora hatini kaisa hall nogo o amchaini BJP bodolni samung tangnai eba samung tangkrarok bai kaisa achugwi kok salaimung panda khlaijakkha. Tinini o pandao tongkha 7 Demchora TTAADC achukthaini BJP bodolni candidate Bipin Debbarma akon songno twiwi o amchainino wngya kheba Photikrai amchaini MLA hasteni malmata hamkrai bedekni montri Sudhangshu Das akon song. Tinini o pandao kok narwkna thangwi TTAADC chalogwi thangnai Tipra Mothani haphangno belai kheno sejaka, oboni logi logi Tipra Motha 5 bochor haphang chalokma bai rangni belai kheno kese kereng khlaika borok hinwi silchamung tubukha. Tini o pandao kok sana thangwi 7 number Demchora TTAADC ni BJP bodolni wngwi batainai Bipin Debbarma. Chini jati dophani mung phalwi chamang chamang chwngno thokaikha. O ADC o je babe durniti khlaikha, lamarok kot chupano rijak riya, chini borokno sudu thokai mang chalainai, norokni MDC agi tam khlaimani, tabuk bo tamo kha, norok chinta khlaidi. Aboni bagwi norok uansugwi o je election norok kaham khai o chongmarino chwng uansugwi ma vote ma rinai. Tangwi hwnkhe chini 2021 ni je vote, o 2026 o kuno babe jate o vote wngya twi. Chwng kisa porishram khlaina nangnai agami 12 tarik obdi, aboni pore kintu chini bagwi mane sukhe din bo phainai hai se. Ang norokno o jagao norokni elakani samung tangna bagwi norokni bwsa hai khe ang norokni daityo je ani tongmani ang abo palon khlainai. Plus chini o jagani je montri tongo, bono bo ang sohojogita khlaina bagwi ang o jaga phainai. Ebong o 2026 ni nirbachon agami kintu 28 ni nirbachon hinwi norok uansukdi. O 2026 o norok jodi je 14 ta booth tongmani, o 14 ta booth o jodi kaham lead khaima kha hwnkhe agami dino chini Sudhangshu da jotoni sai Tripura rajyoni record gora booth bai bo pass khlaino 2000. Aboni bagwi sudu omo ani daityo hinwi norok ta nasidi, chini MLA ni norok je mane nokni obhibhabok guardian ni je daityo tongmani abono se norok uansukdi. Oro Bipin Debbarma kuchuya, o jaga ang sadharon karjokorta hisabe se norokni yago phaio. Oro kuno neta omo hai ba omtwi hai kuno ani uansukmani kwrwi. Tangwi hwnkhe norokni bagwi samung tangwi thanani, jati dophani bagwi samung tangwi thanani, abono ani uansukmani. To norokni bwsa hai khe jodi ano kaisa norok sujog rikha hwnkhe obossoi norok ano 5 bosor norok nuknai, norok bagwi ang bwsa hai khe samung khlai na ang buini dophani borok hai khe norok bai acharon bebohar khlainai. Norok nai naidi. Aboni bagwi ekbar norok Bharatiya Janata Party no biswas khlainai, jebabe norok tabuk samung khlai tongo, chini sudu ang simi result kaham wngglak, chini ani logi logi chini Sudhangshu da bo agami 2028 o jebabe Tripura rajyoni nojir bini result khlaimanai se. To aboni bagwi norok jotoni chubachu nangnai ebong protekta chini je ADC elakano development khlainani bagwi ang niji o Tiprasa hani bwsa hai ani je daityo tongmani ang norokni dem dum haya kama norokni je protekta BC o ang obossoi je development ni uansukmani ba naharmung chini Modi jini, Manik Saha jini tei chini Sudhangshu dani protekta chini je netritto ni uansukmani no chwng bastobayon khlainai ebong abo tokhono sombhob wngnai jokhon Bharatiya Janata Party ni sorkar ADC o achuknai. Norok logi ribainai ble? Norok logi ribainai ble? Ribainai de logi ano? Ribainai de? Aboni bagwi oro ang Bipin Debbarma jodi result kaham khaima kha kai norok uansukdi chini Sudhangshu da agami dino tei kebo bono narwgwi maya hai se. Agami dino bo 100 ya, 110% bo result kaham khlainai. Aboni bagwi omo wngkha chini semi final si. O semi final o jodi thangma kha mane chwng final kaham result khai manai. Manai jotono. Aboni bagwi chwng o koyekta din chini je aswk mananiya montri norokno jebabe door to door, goroa sobha, uthan sobha, ba je je booth ni chini kajkormo, kormosuchi tongmani, abono chwng kintu day to day chwng palon ma khlainai, ebong jekheno jekheno ani proyojon nango, norok ano sadi ang thangnai, chini mananiya montri tongo, bono to jehetu montri hisabe Dharmanagaro bono by election in charge swnam tongjak state ni, aboni bagwi bo dono pokhe no bo yang ADC o bo sudu o kendro simi tonglak as a montri, kintu sara duniya bini jonosabha khlainai, sara Tripura rajyo. Aboni bagwi bono chwng sob somoi manana abo bui, kintu chwng jara tongnai, chwng samung ma khlainai. Montri to bo oroni simi hai de na, sara Tripura rajyoni jonosabhani bagwi bono twlangjaknai, kunu jaga Gondasora phan thangmano, Bilonia phan thangmano, Sipaijala thangmano, West o thangmano, Khowai o thangmano, mane joto jagano as a montri hisabe kaisa na kaisa jonosabha bo attend khlaibai. Aboni bagwi chwng bisi hard work ma khlainai, chwng bisi porishrom ma khlainai. 10-15 din ni porishrom agami 5 bosorni nongni bagwi safety hai se. 10-15 din porishrom agami 5 bosorni bagwi safety ebong nongni je uansukmani naharmungno chwng bastobayan khlainai. Ani logi logi ang chini mananiya montri ni yakno bahai khai sohojogita khai manai, bahai khai nono teibo double bagwi chubai manai, bo to rajyoni madhyome nono chubanai. Ang bo ADC o jodi ang nono rano rohor kaham khai, ang nono bagwi kuno jaga komi tong glak, ADC o chwng aswk kaham khai, protita village, protita para, je kuno somosya ni chwng somadhan khaina bagwi prostut tongnai. Norokni to lucky si, jehetu o jaga montri tongwi tong, norok bhagyo kaham. Haiya de, montri tongmani bagwi norok bagwi bhagyo kaham. Tabo o jaga jodi chwng MDC o daima kaham khai to double wngwi thangsinai ble. Bo rajyoni madhyome ADC, non ADC protekta jaga help khainai. Ang bo to ADC o thangkha khai ADC ni madhyome sohojogita khainai. Hai diba? Aboni bagwi ang tei bisi kok lok riliya. Chwng jotono jebabe mondolni instruction jebabe rijaknai, jebabe noni buthe buthe samung tangnai, norok o samungno please norok mane o 10-15 din bagwi norok porishrom khlai. 10-15 din bagwi norok kebo nogo rest ta tongdi, 10-15 din rest khaikha hwnkhe chwng agami 5 bosorni bagwi chwng loss wngwi thangnai. Abono 10-15 din norok ekta minute bo, ekta second bo kono dino nosto ta khai, time ni khub guruttopurno tabuk time. Aboni bagwi norok khwnani simi, ekdom tini sarini simi no kono jaga achugwi tongya kwrwi nai, norok mathe moidano thangde, ar ang buthe buthe ang hap painai, norok je schedule khaimani norok mondol bai, mondol obossoi nongno schedule rijaknai, o schedule mutabek ano je yaphar kaham khai ang phainai, jekhane goroba sobha, uthan sobha, ba kono mondir, kono ashram thana hwnkhe ang thanai, je kono prominent borok nogo thana hwnkhe ang thanai, je kono borokno chini dolni kebo khobongwi tongkha, kono kormi, kono karonwi joliphan tongkha, bini nogo thana hwnkhe norok ano sari ang thanai. To o paithak kok sawino.